mbono kwa mumaete nje twaberete na imieke kurutua kinete kwani abantu bari okora amagoso bakore kwere buya sana watebana aya ninko maete mono tari aya ninko maete mono goikiranga ngoigete bakogandisa point ninko maete bakawikira kakisagere nyabere mwa isitoshe ninko maete na begente kikera irorere ngiye ko irorere iga baba nonya nenko bayo maragera ne cha gwitura sipoke kuri aratigana na mangana y'ichinko ona kante imbi yari ngachimoboli ngayore ngerese boronge akontenga njeti yako nchanda sinde mbuyande solo ngasinde moyo nko yana nchembi yande nchirenge ngakira yo nago tebeti reason yagerete akaruga ayero kantebeti nata ite kumutuka sana muboli aron angerese ngayare kikiagereta akaruga yatari betego tashiti kontebe ande yu tiako investigate mono yo ncha sinde mbuyande solo ngasingo pumwa mbuyande alafu avuga sana yanyomire gose yamenye tobose ikina kibone nyendambi setepi juante beti ncha sinde mbuyande tajiti yote specific ya sa asante beti asare ante tina ki asende mbuyande yata kiara boli asende montai asende mbuyande yote inambe yo eri aya gutumia lakini yaro mokora sana awo ikoli michinsa gete iko awo mokora sana turi kumuliminsa chanje mungu ona tiandara uruchi araisa konyoro bokong arona agania communicate na ije osovia si mwana rasima aira na maya sumu kiranya ro lazima cha kulia tena kita hata ina korta magose na iga ya biga obvious na yabno mubuli lazima mutegerere lakini umwana uyu mumanyete buya mumaita sana abarusiri do you really know bono kia kora moto kitengu mapema kora nyore chinga kyogo kwana nere monteberi no mwana onari nje ni mwanjete nona asebuku ekero basoma umwana uri osabeta Maria ise karasaba Maria isa akamwa Maria yose akagenda akaonye akagenda agakorera ebintu bya akorera ebituruturu akaraira na isa tamwanjire motebi ni mwanjite okorera obwete atige kobo motebi ni mwanjite aira nenkaga nari kumanya asare ni nchibweka abona ngego siyo korora sawa temo nyomo communicate nere kana communicate nere ngora na nje ngokora ndi investigation yane manyenganga yaberete inambe yo gutumia muna ko yokiga ngori ginde abasigari mbarari abasani bana basaidi toteme ko yutraki usintonyo alafu kende ngere mwaro sinyomba tagira nkuyega sena alafu njengo soka nenge isani nanaye na yichitumira na nere tauni yari tukwa na mwana mukeye nakuye na chinza alafu ebundi nere yari gochaga igakuru mwisho tinda moro aya bana ika yanda ara arore bintu binde bukigo kimara singoko kiri mwasi nani nchibwa tekerege ngakama sawa mangana ya mango kuriuti otegerere unyigwe ke muntu nakuborire maramangi ogutaruku gwataje wensipi sabari ya wakorire ngikwanyore kende ngeliande lakini ajere bunande ngichembera naye nyasa kende ngeliande akisani aratikana no kobera na inchi umaite nonye nayo monyene notakiri gutwara amasikani aliaga buno muntu nohonga kia abantu bakora ebinte byokora ni bibi ngina akorira ntari tamuntu ntari morogi kali lazima ito muntu mayakorora na gwakorira inteke esina ngo aserete ekebe neba kali nchogo serete abantu ngakibakora kuruso musacho guchia soyo musacha kinende bono goteba gakisagi nano gwe community kwanyomba kukunywa mugwabero bono limo lyoke rero kunya kongero rero gakina basaba mabera nganje natigete buri no bwana bwangirete ngumbwari
njeti nkoirore nyasaye ngumwari tingwanda manyarire ke muntu ndaito promise nyasaye njigaki tegera rango eres ndaito promise ngaki asobwanja ni buri twabwate nje naye obeka masikani gatigati otiga mang'ana mangi yokuminyoka kurwana guchiana onye turaamua tegerera mino ikaransa rituko riri gocha kuamua onye uri umuntu uri serious mubere nero